Le 30 Zilyet 1993, premye Lasanble ti rankontre pour son premye sesyon, fer par en proklamasyon gazete par Prezidan sa letan, Msye France Albert René. Lasanble Nasyonal Sesel i brans lezislativ nou gouvernman. I en parlman monokameral ki swiv en sistenm prezidansyel, en sistenm separasyon pouvwar. Lartik 77 nou Konstitisyon i etabli ki i devret annan en Lasanble Nasyonal Sesel. Lartik 85 i osi dir ki pouvwar lezislativ Sesel i dan lanmen Lasanble Nasyonal. Si lademokrasi pou prospere, bann parlman konman en pilye kle fondasyon en demokrasi i bezwen solid, transparan, responsab e reprezantatif. 28yenm laniverser i en moman ideal pour revwar progre ki Lasanble Nasyonal in fer pour akonpli bann lobzektif kle pour li vin pli modern e reprezantatif. Sa i enkli fer bann revi regilye, travay pour enkli bann manm parlman madanm ek zenn e adopte nouvo teknolozi. Se en lazournen ki permet nou zet en regar lo lepase e kot nou pe ale pour lavenir, pour nou apresye louvraz ki reprezant nou e aplodi sa lekip sekretarya ki asire ki bann lezislater i annan resours e zouti neseser pour kapab fer zot travay. E zisteman ozordi nou konversasyon pour koz lo sa size, 28 an laniverser Lasanble Nasyonal Trwazyenm Repiblik, mon annan plezir pour akey mon sis envite. Premyerman, lo mon kote gos, Depite Speaker, Onorab Gervais Henrie, manm elekte pour distrik Mont Buxton, e Onorab Henrie i osi Chairman Komite Standing Orders e manm Komite Scrutiny of Bills. Son parkour dan Lasanble in konmans an 2007 konman en manm proporsyonnel pour Seychelles National Party. Bonswar e byenveni. Mersi. Nou annan osi Madanm Marie-Louise Potter, ansyen manm Lasanble Nasyonal, kot in reprezant SPPF, ki'n apre vin United Seychelles e Parti Lepep. Madanm Potter ti osi form lekip Komisyon Konstitisyonnel ki ti travay lo Konstitisyon Trwazyenm Repiblik e apard servi de term konman manm elekte pour distrik Beau Vallon, in osi dirizan bann zafer gouvernman son parti dan Lasanble Nasyonal, anfet premye madanm dan sa rol. Byenveni dan progranm. Mersi. Mon annan osi avek mwan Onorab Waven William, in annan pli long karyer dan Lasanble Nasyonal, ki'n konmanse an 1993. Ozordi manm elekte pour Grand Anse Mahé pour Parti Linyon Demokratik Seselwa. I Chairman Komite Zafer Enternasyonal e osi manm Komite Standing Orders. Bonswar e byenveni, Onorab. Lo mon kote drwat, mon annan Justice Francis McGregor, premye Speaker Lasanble Nasyonal dan Trwazyenm Repiblik, en pozisyon ki'n tenir pour 14 an ziska 2007. E nou osi konn Justice McGregor pour son liv ki in ekri, Parliamentary History of Seychelles. Byenveni dan progranm. Mersi. E zis akote li, mon akey dirizan bann zafer gouvernman an se moman, sa se Onorab Bernard Georges, ki son parkour dan Lasanble Nasyonal in konmans an 2001. I an se moman manm elekte pour distrik Les Mamelles pour Parti Linyon Demokratik Seselwa. Byenveni dan progranm. Mersi. E finalman, nou annan Onorab Kelly Samynadin, i manm elekte pour distrik Au Cap e i osi manm Komite Medya, Lazenes e Kiltir, Regroupman Fanm Parlmanter e Lasosyasyon Parlmanter Lafrankofoni. Onorab Samynadin i pli zenn madanm dan setyenm Lasanble Nasyonal. I en plezir pour annan ou avek nou lo plato ozordi. Mersi. Zisteman, letan nou pe koz Lasanble Nasyonal, 28 an apre, i ankor annan dimoun ki ankor pe demande kwa sa rol en manm Lasanble Nasyonal e akoz son travay i enportan. Eklersi nou en pti pe, mon a konmans avek Justice McGregor. Mon prefere a sa moman les konnen ki in deza annan serten revi dan lepase. Premye pour 10yenm laniverser, sa i ganny kouver an detay dan sapit 9 mon liv, kot bann dimoun konman Speaker, Prezidan, Vis Prezidan, Leader of Government Business, Leader of the Opposition, ti donn zot pwennvi. Sa ti 10yenm laniverser. Pour 25yenm laniverser osi ti annan en revi, sa in ganny kouver par en progranm televize ki ti'n interview kat Speaker, kat ansyen Speaker, e la osi i donn en detay, en revi. Mon osi dir ki revi i pa zis atraver en progranm. Ou osi kapab ganny zize analize dan en eleksyon, baze lo performans. So, zis mon ti oule fer sorti sa. Apard sa, rol MNA. Ou krwar dimoun in konpran rol MNA? An zeneral, mon krwar wi. Wi, wi, wi. Me kwa ki fer ou dir sa? Me, premyerman, i swiv ki letan in deside pour vin en MNA, in bezwen al rode ki en MNA i fer, ki son rol. Me eski piblik an deor i konsyan rol MNA? Onorab Henrie, ou konnen toultan nou asosye MNA avek bann proze kominoter, bann travay dan distrik. Mon krwar i ankor annan en pe travay an term ledikasyon pour piblik vreman sezi sa trwa rol prensipal ki en Manm Lasanble i dwatet fer, pas lalwa, pour fer oversight lo brans egzekitiv prensipalman. Apre, rol reprezantasyon. Ou vwar, i annan en kantite lekspektasyon lo Manm Lasanble. E alor, enn bann defi ki nou pe fer fas avek, se ki mannyer nou zer sa lekspektasyon piblik. Donk, si dimoun i konpran byen sa trwa rol prensipal ki Konstitisyon i donn en Manm Lasanble, nou travay e nou fason ki nou reprezant zot, i ava ganny fer bokou pli byen. Onorab William, ou'n la bokou letan, anfet, depi o konmansman. Ki mannyer ou'n vwar sa tranzisyon? Dimoun ankor pe demann ou menm kestyon 1993 e la 2021? I annan ankor en bon pe travay pour nou fer vizavi sansibilizasyon nou bann sitwayen. Akoz dan kous sosyete ou annan plizyer kous, dan sosyete ou annan plizyer kous, e i annan ki konn en pti pe son Konstitisyon byen. Alor, si ou konn ou Konstitisyon, ou konn bann diferan rol sa trwa brans gouvernans, i fasil pour konpran rol en Manm Parlman. Me par kont, i annan ki petet en pti pe inyoran lo zot Konstitisyon, i fer ki zot annan sa menm konsep ki letan ou ti fek konmanse, par egzanp, dimoun, i annan bokou dimoun ki ankor krwar pour dir rol en Manm Parlman se zis pas devan son laport, pran problenm anmenn devan. Me tandis ki i annan bann rol pli enportan, par egzanp, pas lezislasyon. Mon santi lo sa nivo, i annan bokou travay kote Manm Parlman pour fer. Me selman, parey mon'n dir, i annan ankor travay pour nou fer, pour sansibiliz popilasyon. Me mon santi avek nouvo zenerasyon, sa i kapab arive. Madanm Voltaire, sa langazman, ki mannyer i ete sa langazman? I normal pour nou rod voter, pour nou pas devan laport, pour nou asosye avek distrik, pour nou konn bann proze. Me selman ki mannyer sa langazman, letan nou pe koz lo bann lalwa, lezislasyon, ki mannyer i vini en pti pe pli for? Wi, si ou permet mwan retourn lo rol MNA, e si lepep vreman i konpran vreman rol MNA. Pour mwan, rol MNA se en rol, i lavwa lepep Seselwa lo nivo Lasanble Nasyonal, e i osi, i reprezant lepep Seselwa, e pli spesifikman elektora ki'n met li, ki'n elekte li, i reprezant zot dan tou bann desizyon ki fer lo nivo Lasanble Nasyonal, tou bann pozisyon ki pran, tou bann size ki li i adrese. E i pe koz, pa an son non personnel, i pe koz lo non lepep Seselwa ki'n elekte li. Now, kote i ankor annan, mon dakor avek Onorab Henrie ek Onorab William, i ankor annan pa mal konfizyon lo vre rol MNA dan Lasanble Nasyonal. E sa i kree en fo ekspektasyon parmi lepep e sirtou bann ki'n elekte zot, e i met en kantite presyon lo zot konman sa reprezantan, e presyon ki pa neseserman zot ki ti pe devret pe anmennen. Me sa i vin akoz natir nou sistenm politik, natir politik. Akoz pour ou vin en MNA, ou bezwen ganny elekte premyerman. Me pour ou ganny elekte premyerman, ou bezwen al kot sa voter, e dan ka Sesel, ou bezwen fer sir ou al kot tou sa voter ki ou konnen i lo lalis voter. Si ou mank enn, posibilite ki ou pa pe ganny sa vot i o. So, ou bezwen al kot sa voter e al plede pour sa vot. E ler ou al plede pour sa vot, se la kot sa ki ou dir li, vot pour ou, pour ou fer tel keksoz, ki edik li lo ou rol oubyen i pa edik li lo ou rol. E souvandfwa, nou war nou anvi natir politik. ki nou, natir politik ki nou operate ladan, nou war nou dan en sitiasyon kot nou bezwen al dir voter, vot pour nou, akoz nou pou la pour ed ou, nou pou rezoud ou problenm, nou pou anmenn ou bann problenm pli devan, nou pou fer sir ou problenm i ganny adrese, mon pou ou advocate lo nivo vizavi gouvernman. So mon pou la konman sa glorified social worker pour ou, ler ou pou bezwen mwan, mon pou la. E se pour sa rezon i kree sa ekspektasyon ki konman ou fini ganny elekte, ou war ou dan en sitiasyon kot ou bann voter i ekspekte bokou plis keksoz ki ou kapab delivre dan ou kapasite konman sa manm elekte. Onorab Georges, lo sa size, ki mannyer ou'n vwar sa sanzman, sa dinamizm pandan sa bann letan? En balans ki nou ki'n ganny elekte lo nivo distrik, nou bezwen fer kontinyelman. Sa se balans nou travay dan Lasanble Nasyonal. Apre tou, se nou ganny elekte konman manm Lasanble Nasyonal, pa Lasanble pour Les Mamelles oubyen pour Beau Vallon oubyen pour Mont Buxton. Me nou reprezant en constituency ki'n elekte nou. Enn bann gran lavantaz ki nou annan isi Sesel, se ki apepre en tyer, zis par anba en tyer nou bann manm dan Lasanble, se bann manm proporsyonnel. E zot, zot constituency nasyonal. Zot, zot kapab, donk, pli byen ki nou ki'n ganny elekte lo nivo en constituency, en distrik, zot, zot kapab antreprann en travay nasyonal. Nou, nou bezwen split nou lekor ant travay nasyonal ki nou fer ek travay dan distrik ki nou constituent i ekspekte ki nou fer. E donk, i vin en presyon. Ler nou tann manm dir ki vreman nou travay anba en kantite presyon, i vre, malgre ki nou pas zis 2 zour dan lizye piblik, dan Lasanble Nasyonal, annefe, nou pas bokou plis, i annan bann komite ki sit, ki dimoun pa konnen. I annan bann lezot travay an koulis ki nou bezwen fer, ou bezwen al rankontre minis, ou bezwen al dan bann komite an deor Lasanble Nasyonal, ou bezwen al fer bann vizit, etsetera, ki les ou mwens ki lanmwatye letan pour ou pas dan ou distrik. E donk sa tansyon i toultan la. E si i annan en landrwa kot popilasyon pankor, dan en serten sans, konpran travay en manm, se lo sa nivo. E mon pa blanm zot, akoz sa dimoun dan distrik, son problenm li, se son problenm dan distrik, se son lakaz ki pa'n gannyen, daycare ki pankor ganny fer, semen ki bezwen ariv kot li. E son premye port of call, i pa neseserman pour DA ki la ki sipoze pe fer sa. I pour sa dimoun ki'n ganny elekte. I pou vin kot ou, i pou dir, gete, mon'n vot pour ou, ki ou pe fer pour mwan? Ki toutafe normal. Alor nou annan kontinyelman sa tansyon ki nou bezwen viv avek. I pa en keksoz neseserman negatif, me en keksoz ki mon krwar, si popilasyon ti annan en pe plis konsyans lo travay ki nou bezwen fer isi, zot ti ava konpran tre byen akoz nou pa kapab toultan devan zot laport pe esey rezoud zot problenm, malgre ki nou pe esey, nou esey fer sa avek mwayen ki nou annan otan ki posib. Mon pou tourn en pti kou lo komite, me selman avan mon koz lo la, manmzel Onorab Samynadin, tou nouvo dan sa pozisyon, pli zenn madanm anfet. Koz en pti pe ou leksperyans, eski letan ou'n antre dan sa rol, ou'n santi dimoun in konpran ki ou ti pe vin fer? Mon pou dir ki lo mwan menm personnelman, mon pa ti konn 100% ki mon ti pe vin fer. Ti annan sa lanbisyon, mon ti annan sa lanbisyon pour mon vin MNA en zour, me selman letan mon'n antre, i pa 100% sa ki mon ti pe ekspekte, me selman avek lankourazman nou bann seniors ki ti la depi avan, nou'n ganny bokou lankadreman. Lo kote distrik li menm, mon pou dir ou, i balanse. I annan en serten poursantaz ki ti konnen ki mon pe vin fer, i annan en serten poursantaz ki, parey Onorab Georges in dir, i annan sa lekspektasyon lo kote distrik. Lo mon kote, mon ti ganny mon 1800 e kek vot. Mon pa'n pas devan 1800 lakaz, byensir. Me selman avek sa lekspektasyon ki dimoun ti pe annan lo ou, lo mwan, zot in donn mwan sa vot pour travay pour zot. Me selman mon pou dir ou, lo kote lekspektasyon, i balanse. Mon ganny en kantite sipor, lo kote mon travay li menm, travay Lasanble, an konsiltasyon avek mon bann constituents, mon konsilte zot en kantite. Mon ganny en kantite sipor lo sa kote, me selman lo sa lot kote, kot mon pou dir ou, zot pa asire, zot pa konnen ki mon rol. Mon pou dir ou, i annan en serten miskonpreansyon. I enteresan letan nou'n koz lo sa kote oversight, tre enportan, Lasanble Nasyonal Trwazyenm Repiblik, letan ti konmanse 1993, si mon pa tronpe, zot a koriz mwan, omwen de komite o konmansman. Ti napa bokou komite parey ozordi kot nou pe koz pros en douzenn. In annan sa kantite komite ki'n vini, me selman ladan mon konnen zis enn ki an direk son travay, FPAC, i a laporte tou dimoun. Ki zot panse lo komite, Onorab Henrie? Eski i vizib, piblik, apard ki nou vwar zot dan Lasanble Mardi, Merkredi, eski dimoun i konnen ki zot pe fer lo komite? Bon, dabor sa bann komite i egziste akoz mon war li an premye lye, sa dezyenm porsyon nou travay, oversight. I enn bann rol konstitisyonnel ki nou annan pour sirvey travay ki brans egzekitiv partikilyerman i fer. E dabor i responsabilite bann manm ki ganny elekte lo en komite partikilye pour fer li vizib. Setadir zot bezwen zwenn regilyerman e zot bezwen raport non selman avek Lasanble Nasyonal li menm, me avek piblik atraver medya, travay ki zot pe fer, e zot dwatet ganny sipor sekretarya pour fer sa. E bann komite in vini, wi, avek evolisyon letan, e partikilyerman pour nou swiv en pe standar dan Commonwealth sirtou, sa bann komite. E nou'n war en kantite ki'n arive, i annan probableman lavenir ki pa pou egziste, ouswa i ava sanz son rol. Donk, mon war li mars an akor avek letan ki nou pe viv ladan, e zot annan en rol tre enportan, i fodre ki zot reste. Nou annan bokou plis, me eski nou annan vizibilite? Ki ou panse, Onorab William? Lo kote vizibilite, mon santi pour dir i pou depan lo sa komite, epi resours ki lenstitisyon i annan. E lo kote travay en komite, mon krwar i travay en komite i vreman esansyel, akoz dan en komite plenyer, ou pa vreman kapab al dan tou detay sa oversight ki ou ti a voudre fer. Tandis ki en komite, li, i zoom in lo serten size, i rod tou bann detay posib. Anmenmtan, i pa zis dan bann meeting, me si i konsern serten proze ki annan en lenpak lo nivo nasyonal, ou kapab fer serten bann vizit, ouswa call in bann dimoun ki annan responsabilite direk avek sa bann size pour ou kapab engage avek zot e ganny bann lenformasyon ki sa osi la ou kapab, well, komite bezwen donn en rapor avek Lasanble Nasyonal ki letan i pase, piblik osi i ganny sa bann lenformasyon. Me selman parey mon'n dir oparavan, i annan sa nesesite pour ouver Lasanble osi en pti pe avek piblik dan lavenir. La ou pa tro kapab fer li akoz COVID. Me pour kapab ankor pass on sa bann lenformasyon, e sirtou mon ti a dir pour dir lo kote lekol. Akoz mon krwar si nou konmans avek bann zanfan, pour zot kapab konmans konpran, dan lavenir mon krwar dimoun, bann nouvo zenerasyon, profit vreman avek vreman travay lenstitisyon parlmanter. Madanm Potek, ou panse letan ki ou ti pe diriz bann zafer gouvernman, an term travay komite, ki kantite ti annan e ki mannyer, eski ti osi vigoure ki parey i ete konmela? Ler nou ti konmanse 93, si mon pa tronpe, ti annan zis de komite ki Konstitisyon menm i fer provizyon pour, i dan Konstitisyon. Sa se FPAC, Finance and Public Accounts, epi Standing Orders. So nou ti konmans ek sa de. E apre, ofiramezir ki lenstitisyon i agrandi, i konsolide, e ou rol oversight osi i agrandi. Komite i enn bann zouti prensipal ki son rezondet se pour ou egzers sa rol, enn sa trwa rol ki ou annan, oversight lo gouvernman. Se atraver bann komite ki Lasanble Nasyonal konman en lenstitisyon i arive, i reisi egzers oversight dan tou son bann layers. I pa zis get sirfas, me i al o profon, parey Onorab William fek dir. So, plis komite ki ou annan, plis ki komite bann issues i branse, akoz Legzekitiv i imans. I annan diferan minister, diferan lotorite, diferan biro, diferan lazans, e konmela i annan en kantite SOEs, etcetera. So, pour ou kapab antre Alor, ou fer sa bann komite e bann manm Lasanble Nasyonal ki ganny elekte or swazir dapre formil ki Konstitisyon ti prevwar, zot al o profon dan sa bann komite e zot an retour, zot raport ek Lasanble. Akoz plenyer Lasanble, i enposib pour li egzers sa oversight. Ler nou war Lasanble pe sesyonnen an plenyer, sa i bann dernyen staz sa scrutiny, oubyen sa deba. E la i zis endorsement oubyen swa ou aprouve, swa ou rezete, swa ou defer en proze kelkonk, oubyen ou fer serten demann avek gouvernman pour aranz sa, oubyen koup sa, oubyen whatever. So, alor, over time, ofiramezir ki Lasanble in konsolide, la plis komite in vin an viger. Mon rapel enn bann komite ki ti vreman neseser, se Government Assurance Committee. Sa i ti en komite kle ki asire ki gouvernman i delivre lo bann undertakings, bann promes ki i vin fer devan Lasanble pour ki pa vin COGA, sa ki nou dir COGA. Wi, COGA. I pa vin anbet Lasanble, i dir mon pou fer sa, mon pou fer sa, pour i pa ganny fer. So, i ganny accounted for sa parol oubyen sa undertaking ki i donnen. So, pour mwan, alor, komite i lakle. Separasyon pouvwar, nou toultan koz lo la. Justice McGregor, konman eski ou vwar brans lezislativ, Lasanble Nasyonal pe asir sa rol separasyon pouvwar? Eski ou santi zot pe kapab fer li? Separasyon pouvwar avek sa trwa brans, nou met zidisyer apar. Li, i mwens bezwen sa de. Me sa de, legzekitiv, lezislatif, pli bezwen kanmarad. Me i annan keksoz pour veye. Ler ou dir separasyon, anmenmtan ou dir bezwen, nou bezwen realistik. I annan serten bezwen ki sa de i bezwen travay ansanm. Me i annan lot kot, par egzanp, oversight, sa lot lezislatif, i bezwen bliye ki sa i bezwen travay ansanm. Par egzanp, finans, Public Accounts Committee. So, mon war sa separasyon i fasil dir, me dan realite, dan lapratik, ou war mwens sa separasyon. Egzanp, sa ki dan gouvernman, li son parti i dan Lasanble. Savedir deza gouvernman i annan en kontrol dan lezislatif atraver mazorite son parti. So sa i fer sa praktikalite separasyon pa toultan fasil. Mon repete, gouvernman dan en sans i ansarz lezislatif atraver son parti. E sa zafer separasyon, petet dan bann pei devlope, i mwens ki dan serten pei kot in devlope, lo sa zafer separasyon. Me dan lapratik, i pa en keksoz fasil. En bon keksoz, en move keksoz, eski i devret pe revwar? Dan serten ka, i neseser annan sa separasyon. Sirtou Finance Public Account Committee. Private notice question. Parski i annan de ka, egzanp, i corona, i bann ensidan resaman, gouvernman pa santi li ase pare pour vin devan. Me sa manm Lasanble li, i annan presyon kot li. Ensidan in ariv kot li. Par egzanp, Au Cap resaman. Zafer corona. Pa tou dimoun ki aksepte ki gouvernman pe ase donn lenformasyon kredib. Kontrer, i annan defwa nou bezwen veye sa zafer ki nou apel dezenformasyon. So, i pou en keksoz kontinyel, sa zafer separasyon, me bout pli enportan se konpran son limitasyon, son praktikalite. Onorab Georges, letan nou pe dir Prezidan i kapab dizoud Lasanble, me selman anmenmtan nou pe koz separasyon pouvwar. Ki ou pozisyon lo la, ki ou lopinyon? Ben, Zot konn mon pozisyon lo Konstitisyon, mon'n dir a plizyer repriz ki mon krwar ki nou annan enn bann meyer Konstitisyon, ki dan son framework, i en Konstitisyon osi pros avek lideal ki nou ti a kontan annan. E la nou annan de ou trwa manm, ou ti lo Commission, mon pa konnen si Onorab William, non, me ti annan at least, i annan de ki ti lo Constitutional Commission, e zot ti annan en gran lespri lo kote nou devret ale. E lo sa size separasyon pouvwar, zot pa'n swazir separasyon pouvwar. Akoz zot in konsyan ki separasyon pouvwar, in actual fact, pa egziste. Akoz i annan overlap ant sa trwa brans gouvernman, e sa overlap i la toultan. E zot in plito servi sa mo balans pouvwar dan Konstitisyon. E sa, sete en lespri, en lide ekstrememan modern, pour kit separasyon pouvwar deryer e pour al dan balans pouvwar. E nou Konstitisyon i balans pouvwar en pe partou. Prezidan i deside lekel ki anvi vin konman son minis, me Lasanble ki bezwen aprouve. Sansan i pa pou ganny son minis. Komisyoner lapolis parey, anbasader parey. Nou, nou pas en lalwa, si Prezidan pa assent, lalwa i bezwen retourn kot nou. Donk, i annan dan tou sa ki nou fer, zidisyer, si nou pas en lalwa ki pa konstitisyonnel, parey ti arive deza, zidisyer pou retourn lalwa kot nou, pou fer li. Alor, ou bezwen annan sa balans konstan ant sa trwa brans gouvernman. E ou kestyon pa ti pour disolisyon Lasanble, i antre egzakteman, egzakteman ladan. Akoz i annan sa rezerv a nenport ki moman ki Legzekitif i bezwen kapab, si Lasanble i vin pe obstruct li, par egzanp, i refize pas son bidze. Enn bann pli gran pouvwar ki nou, nou annan konman en Lasanble, se ki nou ki aprouv bidze gouvernman, nou ki supply larzan avek gouvernman pour li servi pour son bann proze. Si nou pa fer li, gouvernman pa pou fonksyonnen. Be, assume ki nou pa fer li. Assume ki ariv en sitiasyon parey ti annan, kot lopozisyon dan Lasanble i pa sorti dan menm parti ki Legzekitif, e i ser Legzekitif. Ki ou pou fer? Legzekitif i bezwen disoud sa Lasanble. Me at the same time, i pa kapab fer li toultan. Dezyenm fwa ki i fer li, li osi Legzekitif i bezwen al retourn devan lepep pour ganny son manda. Donk, ou annan, atraver Konstitisyon an antye, en balans ki ganny egzerse, selon mwan, ekstrememan byen. Napa enn ki kapab trump lot, oubyen si i fer li, i annan en lot mwayen pour sa enn repran son devan. E se pour sa ki mon'n konmans mon pti lentervansyon an dizan ki i ti en foresight ki bann drafters Konstitisyon ti annan e ki'n mars tre byen dan lapratik. Nanryen pa parfe, i annan serten ka kot kekfwa ti annan prevwayans ki pa ti'n ganny fer, me zeneralman, mon krwar lo sa konsep separasyon avek balans, we've hit the nail on the head. OK. An term bann sanzman ki'n arive dan sa 28 an, lekel ki'n pli prominan? Mon krwar sa zafer pour broadcast Lasanble, i ti en bon desizyon, i ti ganny pull back en letan, be akoz i donn dimoun akse avek ki pe pase. So sa i en zouti tre pwisan. E apre mon krwar pour retourn lo pwen balans pouvwar ki Onorab Georges fek koz lo la, kot, par egzanp, bann minis e lezot bann apwentman konstitisyonnel prominan, par egzanp anbasader, komisyoner lapolis, kot non selman Lasanble i endorse, me zot annan en konversasyon avek nou pour nou kapab balanse vreman ki sa dimoun pe vin fer, ki son plan, e i osi donn gran piblik sa posibilite pour konpran e balans abilite sa endividi. Mon krwar sa i bann keksoz ki byen, e menm travay serten komite, partikilyerman FPAC avek COGA ki pas an direk lo medya, mon krwar sa i ankor in donn nou demokrasi en lavansman pour piblik konnen ki pe pase par zot reprezantan. Madanm Potter, ou annan enn ki'n frap ou dan sa bann letan? Mon osi mon dakor ki desizyon pour broadcast Lasanble in enn bann moman pli enportan dan Lasanble Nasyonal. E se la kot in ouver travay Lasanble Nasyonal avek sa enn ki ou devret an priori accountable to, e sa se elektora. So, de moman in fer sa, in anmenn nou demokrasi lo en lot nivo. Me nou rapel, dan konmansman ti annan broadcast, me pour bann rezon istorik, nou pa pou al ladan, ti arete. Me ler i ti retournen, mon krwar i ti retourn at the right time. Me menm si i ti ganny tire, i pa ti ganny tir konpletman, i pa ti fer li live, me selman ti annan en raportaz. Probableman at the time, resours osi pa ti pe tro permet, SBC ti anba en ta presyon. So, i annan bann rezon, bann underlying reasons akoz serten desizyon in ganny pran dan en lot konteks. Keksoz ki'n pli prominan pour mwan konman en nouvo manm Lasanble, en nouvo manm pour sa setyenm Lasanble, se reprezantasyon e rol bann madanm MNA. Menm si nou napa bokou nou, i annan wit nou, wit ou nef nou, me selman mon santi ki nou rol i osi enportan ki pour bann msye, nou lavwa i ganny tande osi for ki pour bann msye. So, mon santi ki sa direksyon ki nou pe ale avek reprezantasyon bann madanm e reprezantasyon bann zenn onorab, i pe bouz devan. Mon pou dakor avek bann entervenan oparavan ki sa broadcasting in vreman, mon kapab dir, in kree en lenpak o nivo nasyonal. E parfwa ou zwenn bann dimoun, serten bann dimoun, ki dir ou pou dir be li i pa enterese avek politik. I pa ni menm regarde. Me selman ler ou regarde, politik i annan en lenpak o nivo nasyonal. Me anmenmtan mon santi pou dir sa divizyon osi atraver broadcasting, i pou ede osi dan lavenir, akoz i annan en problenm ant sa balans responsabilite avek drwa. I annan en tandans ki sa drwa ou a krwar i vin pli anler ki sa responsabilite. So, mon kontan sa mo balans. Nou bezwen annan en balans. E mon santi pou dir Lasanble, atraver broadcasting, i pou ede en kantite dan lavenir vizavi fer pep osi realize pou dir, be wi, ou annan drwa, me selman sa responsabilite ki vin avek sa bann drwa osi, osi enportan. So, mon krwar pou dir in vreman kree en lenpak o nivo nasyonal. Onorab Georges, le fameux Standing Orders, i osi, mon krwar, in enportan dan sa parkour. Tre enportan. Nou'n vwar plizyer evolisyon dan Standing Orders anmezir ki Lasanble in evolye, nou'n osi evolye nou Standing Orders. Premye Standing Orders ki nou ti annan, nou ti'n adopte Standing Orders People's Assembly o konmansman, akoz ti napa en lot landrwa pour ale. E apre sa in ganny amande, nou'n fer en premye revizyon. E ler mwan mon ti chair Standing Orders Committee dan dernyen Lasanble, dan sizyenm Lasanble, nou ti fer en revizyon konplet ankor. Me parey tou bann lalwa, le moman ki Standing Orders in fini ganny revize, in deza out of date akoz serten lezot keksoz i bezwen ganny amande. Donk, sa ki mon swete e ki mon konnen pou arive, se ki olye esper tou le 5 a 10 an pour fer en revizyon konplet, ki i ava annan en levolisyon dan Standing Orders, e sak fwa ki annan en Standing Order ki bezwen ganny sanze, i ava ganny sanze, e koumsa i ava en dokiman vivan, e non pa enn ki fixed in time e ki ganny revwar konpletman tanzantan. E se Standing Orders, parey son non i dir, ki ordonn travay Lasanble. E enn bann keksoz ki nou pa'n arive fer ankor e ki nou ekspekte ki nou bezwen fer, se annan en sistenm kot sak fwa i annan en nouvo cohort Lasanble ki vini, i annan en training ki ganny fer, sirtou bann nouvo manm, pour zot konpran en pti pe ki mannyer pour navige dan Standing Orders. Akoz nou bann pli vye manm, parey nou vwar tanzantan, nou pull out en Standing Order, nou fer en lenteripsyon, we get away with it. Akoz nou, nou en pti pe pli konsyan kote nou kapab trouv en Standing Orders, me pa devret. Tou dimoun i devret lo menm nivo. En lot bann keksoz ki nou napa ziska prezan, se en Manual of Parliamentary Practice, ki pou eksplik avek tou bann manm filozofi, listwar Parlman, ki Lonorab McGregor in fer en bon pe, listwar Parlman, son levolisyon over time, ki mannyer Standing Orders i la, akoz ki Leader Lopozisyon i annan en PNQ, kisisa sa privilez, kote i sorti, ki mannyer i devret egzers son privilez. Tou sa bann keksoz, mon krwar, nou bezwen travay lo la, e mon konnen ki sa pe ganny fer. So, sa setyenm Lasanble, mon krwar pou met azour tou sa bann keksoz ki nou pa'n kapab fer dan lepase akoz mank letan, mank kapasite, mank resours, me mon krwar ki sa i ava arive dan sa Lasanble. E la prezan nou kapab dir ki Lasanble has come of age. Kekfwa avan son 30yenm laniverser, ki tou sa bann keksoz in fini ganny met an plas. E la prezan tou bann manm, konman zot vini, zot okouran bann privilez, bann prensip, bann pratik, ek bann lord ki zot bezwen swiv. Lenportans en kod kondwit. I annan en kod kondwit osi pour bann manm. Onorab Henrie. Wi, i annan en kod kondwit ki anfet i form parti nou standing orders. Me ankor, li osi, sa bann lartik ki ladan, i koz prensipalman lo kestyon konfli lentere, ouswa ou konportman vizavi lezot manm. Me li osi bezwen keksoz ki evolye. Akoz, par egzanp, alors en zour, kekfwa, size, dizon, rasizm, i pa ti en size kotidyen. Be anmezir ki letan i ale, i bezwen vin ladan, plis ou ganny plis madanm. Kestyon arselman seksyel, nou relasyon konman manm avek staff, sekretarya. So li osi bezwen keksoz ki sanze, e mon konnen pour dir i en diskisyon ki Komite Standing Orders pe fer ozordi pour vwar kwa bann lezot eleman nou kapab anmennen dan kod kondwit. Kod kondwit i tre, tre, tre enportan. Akoz ler ou en MNA, se pour sa rezon ou annan sa tit onorab. I annan serten konportman ki nou, as MNAs, mwan konman en former MNA, ou bezwen garde e ou antet. E sa i met en kantite limit lo ou laliberte. I annan serten keksoz ki ou kapab fer dan ou lavi konman en sitwayen prive, me ki ou pa kapab fer ler ou vin en MNA akoz ou en public figure, so to speak. So, sa i enn bann dokiman ki, de le moman bann MNA, bann nouvo cohort i assume lofis, zot bezwen ganny met azour e se la si ou le ki zot parti, zot parti respektif, i devret sort of firm lo egziz serten kondwit an akor avek sa kod kondwit, akoz i pran en move konportman par en manm dan nenport ki parti pour bring down the whole, not only the party itself, but the institution. Se kod kondwit i gardyen loner avek grander, e se li ki fer Lasanble earn the respect ki elektora i dwa li. So, sa i en fason. Standing order i osi in evolye, e mon war dernyen standing order 2020 ki'n ganny aprouve, i annan bokou keksoz sibstansyel ladan ki vreman anmenn li lo en lot nivo. Me se pa annan en standing order ki tyen, standing order modern, se son laplikasyon. Se ki mannyer i ganny aplike, ki mannyer manm i aplik li, e ki mannyer the Speaker i aplik li. Se la osi i donn grander Lasanble. Dernyerman, i annan bokou deba lo lendepandans Speaker, pa edit apre. Me, look, endepandans Speaker i en myth. En Speaker pa kapab endepandan akoz nou Konstitisyon pa permet en Speaker endepandan. I ganny elekte in the chair par parti ki ranport mazorite ou groupman politik ki an mazorite dan Lasanble. So, i pa kapab endepandan. I depann lo sa ki'n apwent li oubyen son, par kont, i kapab vin fer menm si i pa endepandan. Ki fer mon al lo Justice McGregor, premye Speaker, letan ou konpran en pti pe ou travay sa bann letan avek konmela ki pe deroule, koz en pti pe. Mon swiv sa en pe ilistrasyon. Nou pe get ayer, kot nou sorti, ki mannyer i ete. Premyerman, sa lapros konfrontasyon, olye fer konpran, dyaloge, met sans, en ler ou krwar, i parey dan foutbol, sa zwer la, i pli enterese pour vey ou lipye olye sa boul. Lot, zis en mo, en ton, i kapab sanz. So, mon rapel, tanzantan mon ti bezwen vey sa, e mon annan en lot ilistrasyon la. Kwa? A, i annan defwa, sa Manm i pli enterese avek loter Mosyon olye son Mosyon li menm. So, la li pou sey fouye ou lavi prive, isi, laba, si ou gro, si ou pti. Tanzantan mon ti bezwen lager pour anpes sa kalite keksoz. Akoz enn i mank, en mo i kapab gat latmosfer deba. Ou ti annan drwa sa letan pour retir en MNA dan lasal? Wi, wi, plizyer fwa mon'n fer. Oubyen i annan defwa, akoz i donn ou sa pouvwar? By the way, i annan defwa, davans mon konnen, telman mon konn ou byen la. Fer atansyon. Ou pa pou fer dimoun ale pour nenport ki keksoz, me Speaker, i konman sa dimoun ki Standing Orders i donn li pouvwar order biznes Lasanble, e keep order in the Assembly, bezwen annan sa pouvwar kot si i annan en derapaz pour li kapab met lord, akoz travay Lasanble i bezwen kontinyen. I pa kapab ganny hijack par en manm, oubyen en group manm, oubyen en parti ki pe zis walk out, oubyen ki pe zis fer dezord. That can't happen. Nou'n rekonnet ki walk out i lezitim dan serten ka. I en protestasyon neseser, i parti ou freedom of expression. Donk sa nou bezwen aksepte. Me ler i annan en disturbance ki bann lezot manm i anvi travay e enn oubyen plizyer pa pe les li, la nou bezwen annan en pouvwar, e sa pouvwar i dan lanmen sa dimoun ki in the chair at the time pour li met sa dimoun deor. Sa i vin dan en lot keksoz ki nou bezwen realize avek Lasanble ozordi ek Lasanble avan. A en serten lepok, bann manm Lasanble ti annan en lot travay zot, dan letan Madanm Delorme avek Msye Arissol, et cetera. E menm dan People's Assembly, e menm o komansman Lasanble Trwazyenm Repiblik, bann manm ti fer sa konman en part-time job, pa tou, me bokou. Bokou ti anploye dan en lot landrwa, e ti vin Lasanble en fwa, anfen, en fwa letan, en zour par semenn. Me travay in sanze. La ozordi, e mon realiz sa mwan menm, akoz mon annan lezot fonksyon, e mon vwar ki mannyer i difisil. En manm ozordi avek kantite travay ki i annan, lo nivo constituency, lo nivo Lasanble, avek bann komite, et cetera, i devret vin en full-time job. Politik ek reprezantasyon dan Lasanble, i bezwen en full-time job. E ler ou'n aksepte ki sa i ou full-time job, e ki ou travay i ganny fer an piblik, dan chamber, e an prive, an deor, ou realize ki dan chamber, ou pou bezwen maintain en serten lord, akoz, parey Madanm Potter in dir, deor laba zot pe get ou. E pa krwar ki toultan ou pou ganny aplodi, akoz ou'n fer en keksoz ki ou krwar i byen dan Lasanble. Far from it. Alor ou bezwen annan sa konsyans. E tousala i vin avek pratik, avek levolisyon, avek letan. Full-time job, Onorab Sabinade? Yes, it is a full-time job. Akoz avan ki mon ti MNA, mon ti ansenyan, parey tou dimoun i konnen. E pour mwan, mon ti ava voudre, menm malgre, menm si mon pe egzers mon travay konman en MNA, mon pe still fer li konman en part-time job, pe pas konesans avek lazenes, avek bann ki pli zenn. Me selman an vi sirkonstans ki mannyer i ete, ou bezwen vin kot Lasanble de fwa par semenn, ou bezwen annan sa rol reprezantasyon dan ou distrik, pe konsilte ou bann constituents, pe vwar ki zot bann problenm, ki zot bann konsern. Malerezman, ou pa pou kapab fer lezot keksoz apard ki sa louvraz MNA. Enteresan, sitting in ogmante de fwa par semenn, parey nou dir. I annan keksoz ki tre aparan, ki mon krwar i ase resan, si mon pa tronpe, kot lontan letan nou ti pe kestyonn minis, se ti selman minis ki ti koze. Me tou resaman, Onorab Henrie, nou vwar ki bann teknisyen i osi annan sa drwa koze. Anfet, i en privilez, ouswa i en pouvwar ki Speaker ki annan pour permet sa arive. Mon krwar pour dir i annan moman ki ler minis i vin dan Lasanble, si en larepons vreman i teknik, i pli meyer ki en teknisyen ki eksplike. Donk, si Lasanble pe egzers sa fairness ki Madanm Potter fek pe koz lo la, mon krwar i ok pour napa obzeksyon ki teknisyen i pran laparol, ou sinon, omwen, pour rezon politik, en mazorite i anvi may minis zanbe, alor i ava obzekte ki minis i pa pe, son teknisyen pa koze. Me selman mon krwar pour kestyon lenformasyon piblik, mon pa war okenn ditor dan les teknisyen koze. Msye Georges, ou ti le azoute? Mon ti anvi, wi, i annan parfetman rezon, Onorab Henrie, sa ki in dir i vre. Me mon krwar, ou kestyon 2 zour par semenn, travay in ogmante. Pati mwan mon war ki nou pe al tre vitman ver 3 zour par semenn, akoz volim travay i enorm, nou annan en kantite bills pour nou fer. La, Onorab William, i annan en mosyon ki en mosyon tre enteresan, lo devlopman bann zil, pour rezon agrikol, etsetera, ki semenn apre semenn, nou pa kapab fer li akoz i annan lezot travay pli enportan ki vini, sirtou bills. Akoz nou bezwen attend to bills, e bokou sa bann bills i annan en time frame ki zot bezwen ganny pase dan en peryod letan. Mwan, mon vwar ki in the not too distant future, pour nou kapab cope avek sa kantite travay, sa volim travay ki nou annan, kestyon ki manm i anvi demande, kestyon lezitim, mosyon ki manm i anvi anmennen, mosyon lezitim, la nou'n antre dan en sistenm kot i practically tou le semenn nou annan en PNQ, donk nou bezwen cater pour sa osi. Mwan, mon vwar ki tre byento nou pou bezwen al lo 3 zour par semenn. E who knows, byento nou pou vwar ki bann manm, sa se zot plas travay. Lendi bomaten 8 er ziska Vandredi 4 er, zot pou travay isi avek bann biro otour sa lenstitisyon, e zot pou ranpli zot letan isi. I pa pou ariv demen, me mon war li pe vini dan sa 1, 2 a 3 an ki pe vini. Mersi. Malerezman, pa reste nou bokou letan, nou pou bezwen termin nou refleksyon, nou diskisyon pour sa 28yenm laniverser Lasanble Nasyonal dan Trwazyenm Repiblik. Me avan ki nou terminen, ki lavenir zot vwar Lasanble Nasyonal? Annou gete, ki zot pe ekspekte vwar dan sa prosen 25 an? Onorab Georges in donn sa ki li krwar pe al arive dan sa prosen 3 an. Mon a konmans avek Onorab William. Ok, ki nou ekspekte vwar? Mon vwar en dinamizm pozitiv dan evolisyon Lasanble. E parey Onorab Georges in dir, i annan sitan bokou keksoz pour lenstitisyon travay lo la. E sa dan li menm li, depandan lo vites travay ki Parlman pou anbark lo la, sa pou ed Legzekitif osi tou pou bouz pli vit. Mon a donn en legzanp. Par egzanp, in koz lo prozedlwa. Me si i annan bann prozedlwa ki enportan, i lo shelf, i pa vin devan Parlman, ki pou ed gouvernman pran serten desizyon, swa serten bann aksyon, swa bann sanzman dan son progranm travay, si Parlman pa reazir lo la e aprouve pour donn sa, pour larg lanmen Egzekitif, keksoz pou tarde. So, i pou enportan ki dan lavenir ki nou vreman pran konsyans realite e fer sa bann sanzman ase vit. Akoz pli tar ki ou fer bann sanzman, i pou met ou retar avek ou devlopman global. Mwan, mon ti ava kontan dan lefitir ki sa trwa rol reprezantatif MNA, sa trwa rol MNA i ganny en pti pe plis vizibilite, en pti pe plis ledikasyon lo la, pour ki nou bann dimoun deor, nou bann elektora, i kapab en pti pe pli edike lo la. Parey Onorab Georges in dir ki dan sa prosen 3 an, petet nou riske pe vwar nou bann manm onorab pe pas plis letan dan Lasanble Nasyonal, ki fer ki nou rol reprezantatif dan distrik i pou en pti pe pli limite. So, petet la lo sa kote pou kree en pti pe plis fristrasyon de lapar nou bann elektora, akoz zot pe ekspekte ou pou en pti pe pli vizib dan distrik. Me avek sa ledikasyon ki pou vini lo nou rol konman MNA, mon krwar pour dir lo sa kote, i ava annan en pti pe plis konpreansyon lo lapar nou bann elektora. So, vwala. Wi, mon swe pour Lasanble Nasyonal, se pour sa prosen 25 an, se ki kontinyen ranforsi son rol konman sa lenstitisyon parlmanter, sa lenstitisyon lezislativ Sesel. Akoz san sa, se rol Lasanble, ranforsisman rol Lasanble ki pou determin ki vites nou demokrasi devlope. Kot ou annan en weak Assembly, demokrasi i weak. So, li i sa gardyen prensipal nou lademokrasi, li ki pou hold l'executive accountable. Si ou le, li ki pou sa refri, sa souflet. Li ki pou shed light, parey zot ti kontan dir, kler tors lo bann malpractices, lo bann lensifizans, lo bann medyokrite ki parfwa ou war dan bann diferan lenstans gouvernman. E li ki pou garanti ki a lavenir, egzekitiv i osi up son standar. Nou'n kriy pour lasasen pandan sa dernyen 28 an, pour public servant, public service, delivery, sepa mwan kwa, ou konnen, nou toultan nou konplent. Me pour nou aret konplent, fodre nou ganny en public service ki son nivo egzekit, aplikasyon bann proze, bann devlopman, bann prensip, bann polisi, i vreman a en oter ki satisfezan. E sa menm i konmans lo nivo bann minis zot menm. Lasanble ki pou egzize ki a lavenir nou ganny vreman bann minis ki up to the job. OK. So, si nou le avans nou Lasanble, mon swe, avans nou lademokrasi, avans nou Lasanble, strengthen nou Lasanble, diminyen partisanship as much as possible, akoz partisanship i annan son letan pour fer. OK. Nou annan senk, nou annan, ler eleksyon i vini, sakenn i retourn lo son teren, nou konmans bataye. Me in between, it's about nation building, institutional building, ranforsi nou lademokrasi e asire ki gouvernman dizour pe delivre pour lepep Seselwa. Onorab Georges, ou konnen sitiasyon i dinamik. Wi, absoliman. Mon ava swiv dan menm laliny. Sa lenstitisyon i pou grandi oubyen i pou fail selon lavolonte bann dimoun ki travay ladan. Mon krwar se sa ki nou bezwen aksepte. Si nou elekte bann dimoun ki konsyan zot rol, ki nou'n fer by and large ziska prezan, e si en fwa ki nou vin isi, nou realize ki nou travay, se en travay Lasanble, non pa en travay partizan dan en chamber, e ki nou travay alaoter, ki nou put the elbow, the shoulder to the wheel, parey Angle i dir, e nou travay dan en fason onnet e konsyan ki nou lenstitisyon i enn bann trwa gran lenstitisyon Leta e non pa enn ki trwazyenm. I la akoz Legzekitif i bezwen Lasanble pour pas son lalwa. Sinon, it could do away with it. Tan ki nou ranforsi nou rol e ki nou stand up to it e ki dan chamber nou azir konman en Lasanble for e ini ler nou bezwen, mon krwar nou lenstitisyon i ava pran son rol ki pa ankor pran ziska prezan, me i ava pran son rol konman sa driving force dan pei. Onorab Henrie? Mon vwar li, mon ti ava swete annan kat keksoz ki arive. Premyerman, pour rezwenn en pe sa ki Madanm Potter in dir, rol Lasanble li menm, partikilyerman dan prosesis bidze, nou donn larzan gouvernman ki mannyer i enplimant son bann progranm pour ki nou anpese annan bann labi, partikilyerman koripsyon. E dezyenmman, dan lenplimantasyon lalwa. Nou pa zis pas lalwa apre bliye, konmsi donn en swivi lo la, sa i premye. Dezyenmman, lendepandans Lasanble, akoz nou pe koz sa balans pouvwar, me nou war pour dir Lasanble ozordi, brans egzekitif i donn li en ceiling pour son bidze, alor i annan en serten kontrol. Donk mon ti ava vwar, mon ti ava kontan vwar i annan plis lendepandans lo la. Trwazyenmman, pour ranforsi bann striktir Lasanble. E nou konnen pour dir dan tou Lasanble, bann manm letan i vini, zot napa bann, ou pa al lekol pour vin en manm parlman. Donk i fer ki ou kapab annan bann defayans. Be Lasanble i bezwen bann profesyonnel pour travay ek li, ki swa dan accounting, legal, bann keksoz koumsa. E dernyerman, mon panse krwar pour dir grander bann constituency, malgre nou en pti, pti leta zil, i kapab anmenn en serten defayans dan nou travay. Ou ganny en constituency ki gran parey Anse Etoile, preski 4000 dimoun, ou ganny 1800. Mon krwar i ti bezwen en balans. Par egzanp, ant Anse Etoile ek Glacis, i pa'n ler pou annan en nouvo distrik ant zot. So, sa i sa kat keksoz ki mon ti ava kontan nou reflesir lo la, pour ki a lavenir nou kapab amelyor travay Lasanble Nasyonal. Mon annan konfyans travay pou kontinyelman amelyore. Sertennman, akoz de pli an pli nou vwar dimoun avek volonte pour met zot delavan pour servi zot pei dan Lasanble Nasyonal. Justice McGregor, ou'n la depi o konmansman, ki ou swe pour sa prosen 25 an? Kote ou vwar sa direksyon kot pe ale? Mon prefere servi sa mo, serten bann defi devan zot. Enn se ankouraz en konportman respektab e dyalog, menm si ou annan diferan pwennvi. Dezyenmman, sansibiliz plis lalit kont viris korona. Trwazyenm, sanzman klima. Konpran e konn li konm en realite. Lot se lekonomi ble, son sansibilizasyon e pratik. E lot, lit kont dezenformasyon. Apre, sa i pa en parol, mon pare pour kontribye mon notes avek ou, si ou a ed ou, mon prezant ou avek sa la. Mersi bokou. Me selman, eski ou annan lespwar pour nou Lasanble Nasyonal, pour nou demokrasi, travay, rol ki zot pe fer? Prenan kont kot nou sorti e kot nou ete la 2021. OK. Lespwar. Pour le moman, mon pou baz lo sa ki mon war, sa ki mon tande, sa ki mon santi. San flat ou, otan ki mon annan serten manm parey li, mon annan lespwar. Akoz i sorti lwen, apre in konn move tan, bo tan. Apre in konn lemonn zidisyer, lemonn lezislatif, e en pe egzekitif, parski i lead of government business. I annan lavantaz lo lezot dimoun pour fer aranze sa nouvo model, annou apel li nouvo model Lasanble, an gro e endividyelman. E fer piblik war e santi ki Lasanble i zot fanmir, i zot zanmi, i la pour protez zot lentere. Vwala. Vwala, mon ava dir zot tou mersi bokou pour zot lentervansyon tre anrisisan, ki mon swete nou bann dimoun ki pe regard progranm in konpran en pe plis travay Lasanble Nasyonal. Byensir, nou progranm ti pe koensid avek 28yenm laniverser Lasanble Nasyonal dan Trwazyenm Repiblik. Mon ava dir ou mersi ou ki'n swiv progranm.